Halo Bang, mana Bang Aditan? Bang Aditan di Islam. Iya. Ini Bang pertanyaannya Bang. Menurut Abang, apakah pengaturan hukum Indonesia saat ini cukup memadai dalam menangani kasus yang tidak mampu bertanggung jawab? Jelaskan Bang. Kurang jelas Bang. Kurang kuat suaranya, Andika. Menurut Bang Adit, apakah pengaturan hukum Indonesia saat ini cukup memadai dalam menangani kasus pelaku yang tidak mampu bertanggung jawab? Jelas Bang? Jelas Bang. Oke, baik. Jelaskan ya Bang? Ya, terima kasih ya, Andika. Sama-sama Prof.